Alas 3 na. Oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Relax daw kita ngunyan ta. Relax daw kita ngunyan mo na ta dyan na bangi medyo kidit kita ka ini ha. Pero pag akong tuminaw ko dyan na bangi magkuro-kuron silo lamang kita ha. Sige daw. Gayonon. Catch me, I am falling in love. I spent my whole life searching. Well, that's how it seems. Looking over rainbows and chasing dreams. And though I found some Star ka ba? love, Bakit? man, Kasi parang napofall na ako sa'yo. do. Grabe nga hugot mo, Noy. I'm falling in love. Magmahon daw ko ngunya na hapon na naman. Pagkatapos kang kaya program ta, magmahon daw ako ngunya. Catch me! I'm falling in love. Gayon! Gayonon! Ay, may istorya ko tao. Hindi ko istorya sa'yo. Tama kami makadagong na ba? Baka madagong sa harong. Woo! Smile! God is good all the time. Woo! Ano nakita boy? Magparkiridit tabi maski nag-andam kita pag-abot sa totoo lang hadit ako eh. Kaya gusto ko lang abok magpara-stress na ngunya na panahon. Abok magpara-stress ngunya na. Tod tapon ang tampag-asa ha? Para po sa kamugtakan kang panahon. Kandila ka ba? Bakit? Kasi pag nakatingin ako sa'yo, para akong natutuna. Pag nakatingin ka sa akin, para akong natutunaw. Iba't ako kuya, magparahilingon. Abo ko magparahilingon daw ako talaga sa totoo lang. Kago piga parahiling, na-stress, nakuan ako, nafo-fall ako. Woo! Ikaw mahon. Nagkakwarta kaya gawin niya napon. Alright, sandali lang. Jimmy, nasa linya. Come in, Jim. Good afternoon. Yes, Jim. Yes, maray na hapon ta BBB nagdagalom na. Kalangit noon nagtitipo nagdampog kalangitan sa mga oras na ini. And sa presente tabi BP yaw na kungunyan sa makabasan. Digi sa kaiwasan ka na barangay Balangibang. Balangibang ka na Pulanggi kung sa ini baga. Kung matatandaan sa mga previous na mga kalamidad, cover niya to, parang na ini, yung lalantupanin na tubig, mga makabasan, pati ining tinampo, nagiging unpassable. And sa mga oras na ini ta BBP, makahirap ining so mga aanihon pa sa naso nag-aalat na sa nakisimana, pirang simana, mga biranihon, dahil manautpos na magkarani, pirit ng inarani, problema hon ngunyan ta BBP, so mga mas kinagani na, nakasara ko na hon, ikagulpi sa mga gilid kan tinampo, wala naman yung nagbabakal. Siyempre, Jimmy, tamauran. Hindi sa mabakal kaan na nag-uran. Yun ang problema sa mga private traders.
Dahil na nagbabakal mo niyan sa NFA, dahil man dati baka nagbabakal, tapos babakal naman, Sabi tayo eh. with Ay, dry, nako. dry, clean and dry. Ngunyan, ining mga bagong ane, makahira kining mga farmer, kasi gusto ko, may converter na lamang ini sa kwarta. Gusto nilang mamatian ang intervention kalan na gobyerno. Paano na ini mga parauman na nakarani ng ngunyan? Ngunit sa mga kilikot silang pumahura na, naaniman ko tana, wala man ririmisahan. Yung din si Kapitan Roy Armenia, tabi BP, Sige daw. kaunong talta, ako maski araw kaning sitwasyon na hiling ko, iabot ako nin pagkahira kayo ng mga farmer sa puro baraktot ninday ng mga sinakong inane. Yes. Habol, kangani habang gaya pa nagbabagsak ka na uran, dahil pa nag-aabot ining bigaan naman niya itong bagyo. Pero double time na ngunya ng mga para umakap. Si Kapitan Roy Armenia, tabi, lagi kita sa radyo sa DCGB, sa ibong nalinya si BP, po sa angkor sa DCGB. Opo. Kapitan, maray na hapon po.